Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no mus kuv yuav tham txog ib qho xwm txheej tshwm sim nyob rau teb chaws Suav hnub vas thib 30 lub 8 hli tas los no. Qhov xwm txheej no nws tshwm sim los rau thaj tsam ntawm uas lub hli tas los no es muaj lub suab quaj ib yam li tias suab noog, mloog mas zoo nkaus yog suab noog w, tab sis mas kuj ho mloog zoo nkaus li kuj tsis yog thiab. No mas qhov xwm txheej no, qhov xwm txheej lub suab no mas yeej tsis muaj ib tug leej twg yuav mus txiav txim tau hais tias yog uas lub suab dab tsi. Tus hais tias yog suab zaj kuj muaj, tus hais tias yog suab tsov nyooj kuj muaj, tus hais tias yog suab w, noog w kuj muaj. Mas qhov xwm txheej no tiag tiag mas yeej tsis muaj leej twg txiav txim siab tau hais tias yog tus tsiaj dab tsi. Qhov no mas xyov puas yog li cas, tab sis mas los txog rau tam sim no uas hnub vas thib 30 lub 8 hli ntuj xyoo 2020 no mas nws kuj tau tshwm sim ua no lub tsua ntawm muaj lub suab quaj quaj ntawd na, mas lub tsua ntawd nws kuj tau pob loj heev ntws los rau hauv no, mas tej zaum kev tshwm sim nyob rau sab Suav teb no mas tej zaum ntshe yuav muaj teeb meem ib qho dab tsi. Mas li no, caw sawv daws rov qab sim tiv tas mus ntxiv saib ho yuav muaj teeb meem li cas ntxiv. Rau qhov hais tias tau uas peb lub hlis los no mas lub teb chaws Suav no mas yeej tsis pom hnub li no xav tas li uas xov xwm nyob hauv uas lub teb chaws Suav nws tshaj tawm. Yog zoo li ntawd no cia seb uas yuav zoo li cas, rau qhov tias lub khauv zeeg cua es nws nyuam qhuav nkag kiag rau Suav teb hnub vas thib 28 29 tas los no, nws tab tom mus ntaus rau cov nroog nyob hauv Suav teb mas kuj muaj tseem kawg nkaus li thiab. Tab sis mas qhov no mas tsuas yog xov xwm tham xwb, yus kuj tsis pom kiag ntawm yus lub qhov muag thiab. Mas tham li no, li cas los sawv daws kuj tiv tas mus ntxiv seb yuav zoo li cas, rau qhov tias lub khauv zeeg cua no mas thwm hais tias nws kuj loj heev, nws ntaus mus rau qhov twg rau qhov twg, thiab lub teb chaws Suav no nws ho yuav puas ntsoog npaum li cas. Sawv daws mas kuj ho tiv tas mloog saib yuav zoo li cas, muaj li cas los mas ho sib tham qhia rau sawv daws paub. Ces ntawm xov xwm uas sab Suav teb ces qhov no ces kuj muab tham los tso tseg txij li no. Ho ntawm no mus los kuj yuav rov qab txuas txog cov Hmoob, Hmoob cov ntxhais uas raug ntxias mus muag rau Suav, rau uas ib yam li tias rau Suav ua poj niam no xav yom, los puas yog tias Suav tuaj nyiag cov ntxhais Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb los sab Nplog teb coj mus ua poj niam no xav, mas muaj ib tug ntxhais mas nws kuj ntsib teeb meem loj heev nyob rau sab Suav teb, mas nws tau nqua hu los rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij nyob rau sab sab teb chaws ib yam li tias sab Nplog teb los Nyab Laj teb los xij, yog leej twg ho muaj ib tug tub tus ntxhais ho mus poob li no lawm los sawv daws kuj saib tus no seb puas yog uas nej cov ntxhais uas ploj lawm. Yog yog no los nej kuj mus pab cawm nws thiab no xav. Ces muaj ib tug phooj ywg nws tau nqua hu los li no, ces sawv daws mloog tau na. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tus nyuam ntxhais ntawm no tam sim no nyob saum Suav teb no, nws tau ntsib teeb meem loj tshaj plaws li. Nws xav tau kev pab, nws tsis muaj ib tug txheeb ze nyob qhov twg, nws xav tau kev pab heev li. Yog nej leej twg tau pom lub sim pheej no lawm, thov nej muab xa rau txhua txhua lub khawb khawb veb xyeem, xa rau txhua txhua lub cheej. Txoj teeb meem no muaj peev xwm rhuav tshem nws txoj sia, qhov ciaj thiab qhov toog sib npaug zog lawm xwb. Tam sim no nws xav tau kev pab heev li, nws tsis muaj ib tug txheeb ze, nws tsuas yog tias niaj hnub quaj. Tos saib mus seb yuav zoo li cas lawm xwb. Yog tias nej leej twg pom lub sim pheej no lawm, thov nej pab xa rau txhua txhua lub khawb khawb veb xyeem. Kuv vam thiab cia siab tias qhov me me no xwb nej yeej ua tau. Mas tus ntxhais no mas ntxim yuav yog zoo li yog cov ntxhais uas Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb, uas cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb, yog leej twg nej muaj ib tug ntxhais uas tau ho ploj mus li no lawm los nej kuj ho saib saib puas yog nej cov tub cov ntxhais, ho yog los nej kuj ho mus sab laj rau cov nom cov tswv nyob rau lub teb chaws ntawm nej thiab ho los mus pab mus cawm seb puas tau tus ntxhais no rov qab los. Kuv xav mas cov niam cov txiv na yog txhob ntshaw ntshaw nyiaj thiab. Tej nyiaj txiag ntawd nej tau ib thooj nyiaj los tau hnub no los tag kis nag kis lwm xyoo xwb nej yeej muab noj tag haus tag lawm. Ho nej tej tub tej ntxhais nrog nej nyob, yuav tej neeg ntawm tej los cuaj xyoo kaum xyoo los nej tseem niaj hnub tau pom lawm, nej tseem tau noj lub zog lawm. Ho zoo li no ces yog leej twg ho tso mus yuav lawm los yog hais tias ho muaj ntsib teeb meem li zaum no los txhob tu siab no xwb lauj, yus tub yus ntxhais lawm yus me tub me nyuam. Mas tam kuv xav mas peb txhob ntshaw xav tej nyiaj ntawd na. Ho tej ntxhais los kuj yam nkaus, tej ntxhais los kuj txhob ntshaw qhov hais tias mus yuav mab yuav suav, yuav suav ces ntshe yuav tau tau zoo no, yuav suav ces ntsib qws xwb. Mas zoo li no kuj ua ib qho teeb meem ntxhov kawg rau peb cov Hmoob Nplog no thiab tiag, Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj no na. Mas ua li no kuj tsis zoo, mas sawv daws yuav tsum ntuas tiag tiag, sawv daws tej me tub me nyuam na yom. Ces los tham xaus li no xwb nawb cov phooj cov ywg nawb. Peb mam li rov qab sib ntsib dua lub hnub lub nyoog yav tom ntej li no na. Nyob zoo nej sawv daws nawb.